Asini rohama dihamu doh dame nasia Tuhan debata amata doh sia anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Shalom mamanginang, salam sehat, selamat pagi. Dan tahilala nunga bongot tita tu hari perpudi di Minggon, 5 Sabtu, 10 Desember 2020. Ada tutu nunga godang kapasu-pasu nang tajalo di bagasa Minggon. Di bawah ini manotok kita memuji pasang apo Tuhata, jala manotok kita marhiras niroha, marlas niroha, pai mai mahon haroron itu hatta Yesus Kristus nata halason di masa-masa Advenon, masa-masa penantianon. Jala tetap mahita setia manangihon hatani Tuhata. Hatani Tuhata tu hita di bagasa sadarion. Sada Kronika 20 sia ayat 10, 1 Tawarik 29 ayat 13. Ope ali di batanami. Madok mauliate mahami tu hodohot memuji-muji guarmu namar muliai. Sekarang ya Allah kami bersyukur kepadamu dan memuji namamu yang agung itu. Imahadan itu hatta mo kadongan na holongan. Turpuhon ima turpuk nama naringoti na patariason songo dia sakap ni Raja Daud lopa jongjong bagas joro naung niwarihan nahan neko pajongjongon. Lai takas taboto dang di luas Tuhata Raja Daud laho patuluson sakape ikon di anakna. Jala Raja Salomo do napa tuluson na mangulahon sakap pajongjong bagas joro di debata di tonga-tonga nasida. Jala turpohon ima turpuk napa taridahon songo dia pangaradion ni Raja Daud ya, songo dia pangaradion ni Raja Daud laho patuluson sakape dirajumi jala takas di boto Raja Daud haposon ni anakona na bakit gabe raja jala ulau ni macce belga di baheni nunga di parade mana nasa nabui tarpatu paibana asang giat bui sakapi di patulus ibana jala diuduk ni turpuhi mulai senaya sada di sitakas tarida songo dia tong haradeon ni bangsoi dohotakka tu na tua-tua ni bangso Israel mamelehon pasahaton nabui si pasahaton nasida asabui tulus sakap nauli nadinggani ima pajongjong bagas joroi dung di idaibana songo dia gerakan songo dia habuluson nasida laho mangaleho silehon asabui jongjong bagas joroi dipuji ibana ma dibata songon natar surat di ayat 10 dulu. Jadi makadongan na hinaholongan ahdo nabui si hanguluhon otta si turpuhon di bagasa sadaron na parjulu tutu amanginang unang lupa hitam mangarare diri laho manomunomu haroron itu hatta Yesus Kristus si baluai pangaradion ni Raja Salomo di bidu 20 sia na enggak bisa ada sormina ni dihita laho mangarade diri manomunomu haroron itu hatta Yesus Kristus na badu ahot makadongan manotok kita madok mauliate tu debata disude akadinggan bahasa naung pinasahat na tuhida. Na patuluhon manotok kita memuji pasangan potuhata marhide edde nang marhida kita yang lumo bimata he marhide parniulota marhide pangulota siganubari. Hataridaan ni haposyaon pangarajumion na pinatuduhon ni Raja Daud di ayat 14 totong naing takas hanguluhonota ala disi di dirajumi bana pabuan napi nasahat nasi depe tong doi sian de badang di baheni akamu akadongan na hinaholongan apapun kesuksesan yang kita raih apapun cita-cita yang telah kita capai apapun berkat yang kita terima hendaknya kita senantiasa yang pertama sekali adalah memuji memuliakan nama Tuhan dan yang kedua adalah menyadari bahwa semuanya itu juga dari Tuhan dan kita patut untuk mempersembahkan persembahan yang terbaik untuk Tuhan. Di minggu-minggu Advenon mangaradi diri mahita manginang lahu manomunomu haroron itu hatta Yesus Kristus lumobi mah mangaradi nanaing aha si pasahatot tu Tuhan Yesus nanaing roi asa tabaradi manguluta asa totong badia hita jala taulas ni roha mahita dia dopan ni itu hatta satu hari ini Bapak Ibu Saudara-saudara mengawali dan mengakhiri aktivitas kita jangan lupa untuk senantiasa berdoa dan mengucap syukur memuji memuliakan nama Tuhan karena apapun yang telah kita terima itu juga berasal dari Tuhan. Tetap semangat, stay prokes,
Mangarade diri mahita mamongoti mingguat pen paupaton di pasu-pasu tu hatta hamu salu nakamanginang malum nasa sahid di parrohai hamu namar las ni roha tarapul nasa arsak. Maride mahita saya buku de nomor 44 ayat 2. Marlas ni roha situtu saluhut anak na burjo lamangi hut on Jesus ipe patari dahon man las ni roham di debatan takap na mapatulun. Puji, puji Yesus Kristus na menebus tondimu na sian hama koanmu na. Tuhan Yesus memberkati. God bless you non-stop.